An en wonnerschöne gudden, da si mer erëm nees hei. Ah, hat huet Stoff wahrscheinlich net fir net opgetaucht. Komm. So eppes. Was für eine Sauerei. Ihr, ihr werdet ihn jetzt aber nicht essen, oder? Mit sowas sollte mein Laden wirklich nicht in Verbindung gebracht werden. Nein, also, Klappe. Ihr sagt mir jetzt, was ich wissen möchte. Und ich rate euch auf Worte wie Kannibalin und Piratin zu verzichten. Wer hat Goro von mir erzählt? Ich will einen Namen. Kai Sücken, so ein Trottel, der eine der Banden in der Stadt anführt. Goro kam gerade von einer Sabak-Partie mit Sücken, als er anfing, über euch zu sprechen. Dort muss er von euch erfahren haben. Ich lasse Sücken oder seine Schergen hier nicht rein. Ihr findet sie irgendwo in der Stadt. Und hütet euch vor Goros Bruder. Er ist schwierig. Okay. Schwierig. Okay. Dann... Ähm. Yep, yep. Oh, raus. Äh, befreit. Ah, okay. Elbe. Gun. Yeah, rock baby, yeah! Yeah! Ach, Moment. Yeah, lost in pain, yeah! Yeah, spill, yeah, yeah, komm! Wart, lo kënnt se solo. Ah, Réckel, Honk. Pass op, lo. Gesäis se. Ah, gutt, yeah! Yeah, hei, dat zitt, yeah! Sorry, déi Dommheet huet elo misste sinn. Ginn tatsächlech Emotes, wou een dat ka maachen. Lauft um euer Leben! Ihr seid so gut wie tot. Ja. Geht's wieder? Geh mal net an Deckung, hallo. Ech komm mol net an Deckung. Da frees ob et nach geet. Ah, komm mal irgendwo. Oh. Was ist dann? Ah, wat mech, wat mëchst du mam Roboter do? Uh, apropos Roboter. Benötigen Sie medizinische Hilfe? Seng Geschick ass schon emol net schlecht, wann een där hätt. What the fuck, schon iwwer 2 Milliounen. Nice. Nice, nice, nice. Récupérer zwou Phasen hei. E bëssen onfair. Ah, geil. Ah, ist eng geféierlech Plaz hei. Fragt Schmuggler vun laange Straassen. Ich suche jemanden. Geht weg. Ah, okay. I can you live away. Na, gehen wir mal. Do mal gespannt. Ich war ja noch nie gewiescht. Koreanisch Sprach kulinarisch kulinarisch. Wobei hat schon so kulinarisch gehabt. Nee, nee, hat schon okay. Ah, hi. Sprecht mit mir. Schurken an die Macht! Ja, so schnell stirbt man nicht. Ja, nee. Mat engem Healer dobäi geet dat. Ich will ein paar Informationen. Geht weg. Ich will ein paar Informationen. Ja, méi wëll ech net. Hm. Ah, ass net sou einfach hei Infoen ze kréien. Den Drecksduerf hei wollt ech lo scho soen. Yeah. Sidd der wéi spillt den Hugo? Yeah! Woo! Hugo! Piraten vun Nova Blade hei. Lauft um euer Leben! Schauen wir mal, woraus ihr gemacht seid. Ups. Sorry. ah, ich brauch die Schurken do. Ja, hei gëtt lo bëssen hin an hier gelaf, se ge Schauen wir mal, woraus ihr gemacht seid. Hm. Haut, Fleesch a Knachen nach ëmmer. Muskelen vläicht nach, wanns knaufels wëll Sehnen. Ah, do, do ass nach een. Sprecht mit mir. Das habt ihr aber nicht von mir gehört, okay? Okay. Okay, mir wëssen net vun dir. Okay, ass an der Rei. Ja, aber ech hunn relativ wéineg geschwat des Kéier am komplette Let's Play. Well ech déi Story ech hat se eng Kéier gespillt, awer nach net sou komplett dowéinst. Also, ech géif soen dat war et fir dës Kéier. Da gesi mer eis bei nächst Kéier erëm. Kucke mer wat eis do erwaart an da vläicht nach bëssen an dann géif ech soen hale mer op fir haut. Dann tschüss.